Jehovah di matana ho perseham di bagasan guari Tuhan Yesus Kristus ramoti jala pasu-pasu ma hati-hati dohot pikiran nami bi tina lau manangihon hatam. Amin. Kurian itu hata ni di matana gabe turpuk jamita partangyangat tadi mingguon dinit sian buku pesalmen bidu 50 sana ayat na perjolo saat ayat na pasapluhon sonon mahatan ni bata tangi yang mangiru hasisan ni dosa edde sian si David uju naro panurirang sinatan manopot ibana dung dipajor ma nai Batseba asi maruham diau ali de bata hobar tudinggan ni basam saya sama akka pangalo syoko bertugudan ni asimi ruham ia situtu ma au buri sian haja hatokku jela bayes mau sian dusak ai nung hoboto akka pangalo syokku jela say tongdo sosod di julukku dosakku dopak ko sabing do au mardosa jela najat situtu do di matam nahulaw asa tung bonarho di bagas padohammu pita di bagasan panghumu tongod do di bagasan hajahato doa tubu jala di bagasan dosa di jakon day nangaw si tong niroha di bagasan do tongon lomo niroham at tong pabotohom ma abisuhod do tu bagasan rohakku sayura si maaw siya dusakku mariti-hiti sanggol asa tung iyasaw say buri mau asa sumaksa kau siya nitak say patubigi homatwaw hasunangan dootlas ni roha asa marulupur puli-uli akanaw ginopuamu ido yang gusahat na purian itu hatta bohado pakilalannya halak na magupu huli-huli na ola retakpe dang magupu no pe nung sotar tao na chitna lambuha chitna musim ulo magupu kurang lebih songoni mapakilalan ni Raja David dung di paboto ko panulirang natan taringot tudusana imana binwot na si Batseba jolman ni si Uria ala lomor rohana mida si Batseba gabi diatur Raja David mas strategi marhiti na marsuru si Uria tutukan na sumubu marporang madang barisan paling depan dalam pertempuran yang paling hebat gabi mati ma si Uria dungi dibuat ibana ma si Batseba gabi sinutupna dang dipasubu Jehovah Raja David di dosa nai gabi disuruh ma panurirang natan mendapatkan ibadah dipasingot panurirang natan ma Raja David dungi disolsoli ibadah ma dosa nai nang pedisolsoli ibadah dosana jalanong nga disisa Jehovah dosana alay anong notong uhuman di ba Jehovah ima mati do anak na nasorang siyan si Batseba hati ia turpuk jamita sa derion ima edeni si Raja David amang nang dung dipaingot panurinang natan ibana akadia mamuti hana arga si putih hota sin edeni Raja David on na perjolo nung huboto akka pangalaw siyokku riyan ito hata Raja do si David alay ng gabi gitsang rohana rade do ibana dipaingot di hasalan na mangihutton posisina soong raja boy do disuruh ibana asang itakot panurirang natan alabaran ipasingotton hasalaan na alay dangi diula Raja David rade dipaingot olo manadda pangalosyon na buhahita agama nami inanami nang namasubulong molo anong jol manapaingot to kita di hasalata buhano respota tabad tanong torop do jol manap dipaingot hasalan na pitor hatop mangalo pola gabi siguro hana tu napaingot to ni jala na jumurbut pola di tubuy ng hasalan ni na paingot to ni iro siya lang na gabi torop na sumarani paingot to na hasalan ni doon jumonjo do negatif respon ni halak walau dipatuduh hasalan na turpuk pertanyaan non mengajar rotu kita asa maniru Raja David narade mangukko na hasalan na naulo dipaingon molo anong dongan na paingon to kita di hasalata das marohatta asaw nang lambagas sita madabutu halos ni
Jamita, sadarihon manasoy kita sa manada akka pangalasyot ta, siya lomo ni rohani di mata. Akka dia mahaurangat ta, tasulikit ma mulut ta ng rohat ta. Nungi rap mandok mahita di bagasan haporsyot ta, so padok ni Raja David na diet limon. Nung ako boto akka pangalasyok ko. Paduahon, sa siya sa maaka pangalasyok ko, bertugurang ni asin ni Roham, dohot tinggan ni Basam. Kuli nito hatalas maroha molunong nga taboto pangalasyok ta. Dinggan ma molunong nga tatada haurakat ta. Alay ng buhay masotulak ni ikot taruti doy mo si Marikiti na mangilo hasesan ni Dusa. Nang adong Dusa na pabalgahu, sesaon ni Dibata. Nang anong pangalasyon na padudok ko, buryo ni Dibata. Romahita tujolo ni Dibata, mangilo hasesan ni Akado Dusata. Pajojor, jala okuhon, dungi, pangido asa di buri jala di payas sita. Unang masosisiyan ni Tuhan Yesus, si Judas Iskariot. Tungita da iba na hasalan na ima maggadis Tuhan Yesus. Isosoli iba na no diri na, alay gabi manikot. Nang so masisiyan si Simon Petrus mahita, na manada hasalaan na masawada ho Tuhan Yesus. Alay dang manikot. Ujung na dunghe Jesus siyan na mati, jala di patuduhon iba na diri na tu si siyan na, idok Jesus do tu si Petrus. Para mahani ma biru-biru ku, pola sa petruhali. Buha hita amang inang. Raredo hita sumur Raja David. Dung mananda dosa na mangido asisan ni dosa tu di bata. Nang pula mabir hita pabotohon. Sudi pangalasyot ta. Ay si pangasahonot ta ima asin ni Roha. Mau dengan masa ni debataro. Nang patar sahat tu puncak. Ima silang ni Jesus. Mudar ni Jesus ilo na maburi hita. Siya sudi dosa ta. Rapdohot Raja David tadokma so na tersurat dia tul sa piopat asima roham dia wali di bata o bertudenggan ni basam saya sama akka pangalasyokku o bertugodang ni asin ni roham iya situtu maaw buri siya na hajahatokku jala payas maaw siyan dosakku urian itu hatta diat na pasapuluh ginok Raja David do dinay say patubigihon matuwaw hasunangan doot las ni roha sa marulupulop holi-holi akanaw ginopuamu. Kasunangan daw plus ni Roha na nidok na ima hasisan ni Dusa. Uju so di sesa do pedusa na hira na digupo do huli-huli na dihilala Raja David alay gabi marulupulok ma huli-huli na dung di sesa di bata dusana. Tungdok do molo di do ni rasa bersala yang go Raja David hira na digupo do huli-huli na alay dang manotongi ay pardinggan basa jala para si Roha do di batatta nang ni basobu akka na porsiya na manada dosana jala naolo mangino hasisan ni dosa dos sa turpuk evangelium di Lucas 5 ayat 1 sa 10 na mandok rodo di bata mangaluluy na mago jala marlas ni Roha do di bata mida habumuba ni perdosa. Alani tatanda madosat ta. Tapangido mahasisan ni dosa. Tungita pa uwa maruhatta. Asa niyang pakilalata. Asa marulupulop daging tondi na kulihulita. Ibaga sa Tuhan Jesus nung asesa sudi dosat ta. Amen. Martua mahalak na tumangihon jala mangulahon hatang ini bata di nguluna si ganubari. Amen.